Сәлем достар, сіздерге мен Нұрлан Қалымов. Бүгін біз GTA San Andreas ойын жалғастыратын боламыз. Ой, бізге Strasbourg соғып жатыр. Давайте телефонды алып жүрейік. Достар, GTA San Andreas жалғастыратын боламыз. Екінші бөлім сіздерге GTA San Andreas қатты қапты. Сол үшін әрине жалғастырамыз бұл прохождениені. Бізге телефон соғып жатыр қазір. Давайте сөйлесіп тастайық. В общем, GTA San Andreas достар, қандай күшті ойын бұл. Жалғастырамыз прохождениені, достар. Баласты едам, да, я слышу. Спасибо за предупреждение. Да не стоит благодарности. В общем, кетті, қандай миссияға барамыз, достар. Мәне қызыл жанып тұр. Сояққа баруға болады. В общем, кеттік, келесі миссияны туға тұрсайық. Опа, кеттік, кеттік, кеттік. Достар, лайк қойылым панздар. Бол дейтін керемет прохождение. Кеттік, ал райдера елдік. Сатқынға. Ну, чё тебе, приятель? Навещай, братана, что с тобой? Ага, братан, точно, рад тебя видеть снова. Что, братишка, нет любви и даже не обнимаешься? Да не вопрос, не вопрос, братан, мой косяк, а с тобой что? Эй, пацан, ты не хрен нас. Слушай, какие-то чуваки из пиццерии все время закрафтили. Он вычит на Грув Стрит. Короче, Бен Утрем, Скрамс. Грув Стрит, давай, пора, бздиги, у не алгорик. Баструль, да, алгорик. Букалан, кеттик. Кеттік, райдер, крайк бәрін, давай. Кім бұл жерде? Опа, кеттік, қайық мышамыз, алып мышайықта да. Опа, қандай музыкілі жүріп әтір, қараныздар. Ешқандай авторский право бұзбайтын шығарды өлейм, да, бұл музыкілерді. На всякий случай, достар, алып тастайыш радионы. Не екен, түсіндірейін сіздерге. Неге өйтіп алып таставатым радионы, достар, өйткені радиолар авторский право біздің мүмкін ютубқа салғанда. Сол үшін алып тастадым. Кеттік ал. Бежишь, дейді. Нет, я думаю остаться, дейді. Почему, дейді? Тут моя семья, мен бұл жерде, менің отбасы, менің родныйларым деп тұр, короче. Так, сөйлесіп тастасын бар. Все равно ты для меня тряпка, дейді. Ё-моё, кам. Мать, не адамдар бұл, кәдімгі. Бір-бірін уважать пеймай, моя тряпка деген несенс. Ху, достар. Как кіретін боламыз, ка, шашымызды қиятын боламыз, да? Мен есімде бар ғой бәрі. Так, мен бәрі есімде бар. Бірақ мен ортасына қарай өзі миссияларды есімде жоқ болады. Бірақ басындағы миссиялар әрине есімде бар. Әрине шашымды қиятын боламыз, ка, достар. Дерзке, шашын қиып береміз, ка. Барбершоп па, но не. Так, керемет қылдырып қиып аламыз, ка. Enter, выйти, так, выбрать прическу, пробовал, так. Давайте ең қымбатын, достар, мажор құсап. Ну, қалай екен. Қой, достар, маған ұнамайды осындайлар. Білмеймін екен. Так, көрекке, но не, Чезаре дейді. Так, көрекке не ол, Чезаре дейтін. Ух, онда керінбес. Так, мен бірандай күшті бір модный бірден ерасағын біліп тұр. Ойома, не мұна. Так, дзелі прическа хохолық дейді, не мұна. Көрек бәрін қарап шайк. Бәрін біз енді нормалең болса сразу аса олам. Учеті маған өші нөмі тұр, но давай $100 дүкін көрек. Ема, не мұны бәрі, ебана. Джерри Кэрол дейтін, ну нормалең шар хотя бы. Ровно біздің ақшамыз. Жо, өші нөмі тұр. Давай на афро дейтінді көрек. Мә, бананы әккен ғой, құрсын. Так, плоская макушка дейді. Давай просто мұнан көрейік. Жо, осы өйлес. Білем, таңдай алмай атын, достар, кәдім көрей. Қиналып қалдың ғой. Нормальный жоқ па мұнда, ше? Жоқ, үйлеспейді әше. Өзің кі жақсы сияқты сон. Жоқ, әше үйлеспейді. Давайте, мұнан көрек болсы. Е, осы жақсы достар. О, базары нет, басымыз кәдің мүдек штуқ болды. Болды сө. Кәті шығамыз болды. Сө. Бірақ башашын қатты қиып саған сияқты да, нажағын. Жақсы жетпес. Йоман, юк бит, жартыс қақсы екен, арандашы, артынан қарасын. Дәк кеттік, шашымыз қиып. Чёрт, говорил, что он псих, дейт. Чувак, чё-то у тебя всё наперекосяк, дейт. Чувак,
Никакого уважения к району, все такие себя чистенькие, все такое. Ты совсем отощался, Джейдит. А, в общем, как бы змандавар по автомат пиморат парм сказал. Войди в пиццерию, купи еды. Давай, курика. Кит. Мы нормально всех прическа, да? Калгандар на джах, сатюр на джах-то. Баскалар на джах вообще. Встань отметку, чтобы купить пиццу, дить. Не сатолам с бани, адам кусоп. Да, пофиг, ала, Юрик, вкусно. Опа! Райдер дарыш. Кара. Неситін кара. Гони бабки, это ограбление. Райдер, то... Нет, не это. Таких карапузов больше не сыскать. Мне прям жаль твою папочку. Черт. Ё-моё! Ё-моё, да стар, вот это позор, вол. Ох ты! Мини готовится. Мини мискусин, ламген. Райдер, блин, чему? Тайси. Ох ты! Мэ, чёрт, на грек пусы. Чёрт, мне тебе дробовень грек путтыр, ман. Мэ, ульчиш хорсын. Всё. Брат, мне, если вы рекко, райдер, юрюнивер татеннин. Татеннин, юрюнивер, мне, калай умыр сырю грейки сан курсцем, мне, если с адамдар дизесн, то есть автомат лак пресыр. Ой, не, ой, там, достар, он да ешь. Ой, давай, тек, бэр. Так, кит, кал, вызмыстын, районымызға бастық Грув Стритке. Натисктен кіріп кетеміз де қазір. Әлде тиск береді ол. Опа, я бәсе бар. Опа, мне райдер дүние. Опа, дейміз де. Все. Лучше найди время и повидайся с Карлом, дейді. А, с... Карлом дүп мұға. Хо, миссия пройдена, авторитет плюс, дейді. Ё-моё, достар. Керемет, керемет. Бүгінгі миссия қызық болды енді, я. Пицца жеп алдық, шашымызды не істеп алдық. Давай, достар, бір нормальный, бір нені бар ек? Нормальный бір кейін бар екен, да. Кейінетін қай жер бар екен мұнда? Мәмен Димаш баппын, достар. Пока Димаш баппын, сол үшін пока что кейінбейте тұрамыз, да. Келесі миссия барамыз ба, не істейміз, достар. Достар, келесі миссияға баратын болдық. Мен ойлаватым басында, достар, осы жерден аяқтайым, осы бөлімді де. Бірақ, достар, видео тек қана 8 минут болып, достар, ол үшін давай тағы бір миссия отпыстайық, кеттік ал. Қызыл неге, граффити грув дейді. Давай, жерде, жерде, ты посмотри на себе, посмотри, ага, да, дейді. Ха-ха-ха, кто пришел наш бегун, ты решил вернуться в дело, дейді. Я же говорю, я че, ухмайм, достар, мен тілім келмейді. Фух. Надо двигать на район, дить. Йоу, Си Джей, дай им знать. Братья Джонсон, снова в строю. Возьми краски и... А, вот с миссиями, блин, достер. Кабыз, короче, бүкіл қалан аралап қазір. Күшті миссия, осы маған айт. Қазір барлығын неститін боламыз, дейді. Краскілейтін боламыз, ана баластарын нелерін. Опа, погоди, дейді. Думал с братом потусишь, а, дейді. Слышь, полегче мелко, мне тяжко пришлось. Хочется руль? Точнее, конечно, достар, без отрама спачня гаул емес. Без айда горек, жир дейді, мэ, минус жир, мэ. Етен біз дейді, толық бұл күтпей гал. Кеттік ал, достар, лайкты айтқан шығарын, да? Лайк баса беріңіздер, достар, басық бойыңыздар лайкты, онпаныңыздар лайкты, лайк дейтін, біл, неге мен лайк сұрайым, достар? Лайкты адамдар просто күстірмайды, достар, лайк қойсаңыздар, мен видеом кішкене алға қарай көтеріледі, бір басқа жерлерді көрініп бастайды адамдарға, сол үшін лайк қойғанда сіздер мен арнамды қолдайсыздар, сол үшін лайкты обязательно қойыңыздар. Міне бірінші, короче, не? Опа, қазір, ты наш шухер, айапек, о, міне осылай біз бәрін жасылға айналдыратын боламыз. На арене осталось еще два граффити балла, садит. Иди делай, дит. Опа, мне нанжасайк. Нанжасайк. Сосын, курт нанда, пальцы сквер, курт помогрик. О, еки из граффити, дит, мне. Хай, хаях товар. Хай жахта. Дос. Так, секрет, на жахта шахто. А, на жақта, о, я, есіме түсті. Осы жақта.
қараш, баластарын көзін чирі саватырм. Эй, баластар, қалайсындар? Сіздерің графитиларын бәрін бұзыватын. Вот черттар, етен барлығын жүзін бәрін жасап түстейм ертен. Кеттік машаға отырайықта, тайықты басқа жақта тада бар сондайлар. Кеттік ал. О-хо-хо-хо, кеттік ал машаға отырайық. Тайық тұсын. Так, прокатись по району Балас. Кеттік, достар. Езжай в восточный Лос-Сантос, дейді мене, қазір. Саяқ қарайық, қазір. Опа. Мына жерден түсеміз бе, қалай? Мұнда айтпақшы, достар, кодтар орға білесіздер ма? Гдасан Андерста, ол кодтарын бәрімен тауып аламын, интернеттен соң жаза аламын, бірақ жазбай тұрамын пока что. Жазбайтындар шығармын, вообще, білмеймін, көремін ал. Жазбай отуға отқан дұрыс қой, жалпы негізі. Когда закончишь здесь, двигай на другой район, дейді. Уфа, уф, кеттік, мына жақта да біреуін жасап тастайк. Найди и перекрас граффити, дейді. Бәрін білемін соны, если нашёшь свой граффити, поверх, дейді. Опа, біреуін жасап, 4 из 100. Йома, жүзін жасап тастаймыз бір күні, білмеймін, бір сайтын барымызды білемін. Бірақ маған ең бастысы, достар, миссия тастау. Ең бастысы. Ха, баластар, қалайсыңдар? Пелетін шерінен банды балас, они твои заклятые враги. Как бізді ататын бар, наверное, да? Бізді бірақ дырбайык бар, достар. Так что қиналмау ғой. Как қиналмау ғой, деп ойлаймын. А, дробовик. Қырсын мен мышкамды самайды ғой, мына айналатын. О, давайте атып тастайық мынаны. Міне, естественно, все ғой, достар. Атып тастайсың, естіп, баластарды. Сосын асықпай. Опа, вернись на отметку на радаре, чтобы найти следующий граффити. Кетка. Пальдискілер бізді көріп қалыпты енді. О, пальдиски, о, щит! Щит, просто вот это грегет танар. Юх, ты ну, ну, ба. А еще не гордый сырбек, а яхтан шыққан. Йома, қатырат. Қайта, көрмей қалсаңыздар, қайтан қараңыздар, достар. Әжі секіріп келді ме бірдене? А, пальтеске секіре аласың ба? Ха, секіре алмайды, аңғараңыздар, әжі қатып қалып. Ой, бот тупой. А, кеттік ал. Шық, кіріп кетейік ал, мұне қам. Мә, өзім түсік біттім, дәй құрсын. Өзім жарым болатын жат. А, сен мінеміз қода, вроде да. Сосын, қаяқта, мұне қта ма? А, мұне қта, иә. Опа, мұне қа. Алты. Алтауын жасадық. Давай, досым. Красавчик, давай. А ты красавчик, пун. Вернись в машину, машину, красавчик. Бля, а ты детский, да? Красавчик просто, болды. Менде атым сондай болса. Так, кеттім. Ал. Бастық, давай-ка обратно на район Сиджей, дейді. Опа, бастық, мен полицейский, да, біздің артымыздан қумайтын болып қалып. Все. Өзіміздің ауылымызға қайтайық, достар. Кеттік ал. Өзіміздің родной Грув стритімізға барайық та. Осымен аяқтайық бүгінгі бөлімді. Сіздерге ұнаған шығар деген ойдамын, достар. Ұнаса білесіздер ғой, не істеу керек екен. Комментарий жазыңыздар. Все равно, что на велике, ага, припоминаю. Міне, достарымыздан уже уважение алып жатып, дәл осылай көмектескен сайын. Біздің достарымыз бізді не істеп бастайды. Қолдап бастайды. Әр көрсе уже кәм. Бана басында бізді жамандап жатты ғой, красавчик. Міне, уже көмектесіп қасында жүргенде уже бізді кәм. Кореш қылдырады ертен. Авторитет. $200, достар. Мә, енді киім алып алуға дерзік-дерзік бір нелер алып аламыз ертен. Оның бәрі болашақта, достар. Ал енді мен сохранение жасаймын, достар. Кеттім ал. Сосын осымен аяқтайын бұл бөлімді. Екінші бөлім сіздерге ұнаған шығар деген ойдамын. Егер ұнаса, осылай қолдап жүре беріңіздер, достар. Өшеден аяқтаймын ал. Бірінші бөлім сияқты. Ал келесі кездескенше, сіздермен бірге болған Нұрлан Қаламов. Менің прохождениеларымды қараңыздар. GTA San Andreas-тан. Сіздер білсеңіздер де қараңыздар. Прикол ұстап, достар. Бұл дейтін ностальгия ғой, достар. Мен барынша андай қызықты етіп ойнауға тырысамын, андай дәл біз дейтін андай миссия ойнаймыз, және де тағы да бүйтіп осылай шаямыз, осылай прикол айтып сөйтіп ойнаймыз, достар. Сол үшін қарауларыңызға да болады. Не айтып отқан арасында өзім де түсінбей қаламын. В общем, давайте келесі кездескенше, давайте.